Klaufalegt, segir Hallgrímur Jónasson. Klaufalegt. Vuk Óskar Dimitrievits tekur þessa vítaspyrnu fyrir fimmleikafélagið. Vuk gæti að jaló og Vuk skorar að feikna öryggi. Vuk Óskar Dimitrievits skorar hér fyrsta mark FH-inga á þessari leiktíð. Og það kemur úr vítaspyrnu, horfir á jaló og setur það svo bara. Stuttur bolti Þakkanir ná aðstilaðu sem finnur Orri og síðan Kjartan Kári Vuk Vuk hefði getað losað hann í fyrsta að gera í annari stertingu Dreina færi velvari En Sigurður Bjartur fylgir á eftir Og kemur boltanum í netið fyrir F-fóðinga Engi rángsta, flaggið niðri Og Sigurður Bjartur Hallsson búinn að stimpla sig inn í búningi F-fóð Gal opnir og þetta aldrei rástaða, hann alltaf þarna fyrir aftan Hans Viktor Alltir fjögur að hann að línu sem gerði seinna og búið til líkonum Þetta ekki nú tegir og harma kemur markið og það Ásgeir Sigur Geirsson sem að skýtur káa Hér inn í leikinn. Þetta búið að liggja í loftinu. Sjáum við enginn að dekka Ásgeir. Ísak. Sjáum hvað Káver geta gert þetta, Daniel. Lengir honum hér fyrir. Nó, nari marki og Sindri. Hann missir hann. Sindri og honum refsað. Það búin að vera tífandi tímasprengja í markinu og núna var honum refsað. Grimmilega sindra auðveldur bolti til að grípa henni annarsinn missir hann boltan agaleg mistök hjá sindra og káamenn eru búnir að jafna sjáum við það hérna auðveld engin að snertir hann missir hann bara og Bjarni Aðalsteinsson skilar þessu í netið og nei, heyrðu það var Daniel en hann bjargaði sér Fyrir hort, Kjartan Kári með nóa plási hér og getur tekið í gikkinn sem hann og gerir og þessi bolti lekur í markið. Hvað Jajaló að gera? Hann hafði ekki hugmyndu hvar hann var staðsettur og hann bara reddir honum tiltölulega laust á mælstöngina. Agaleg minnstöng hjá Jajaló. Hann virtist halda í fyrstu sína þessi bolti og var á leiðinu út af. Sjáum mér, Kjartan, Jajaló, nei, jú, hann hikar Hingar sam og tap og þetta skrautlegt og Jajaló verður að axla ábyrgð á þessu.